taş ayıklamalarımız devam ediyor. Arabaları pis malzemeye çevirdik. Sıkıcı olup ya. Yani malzeme yok bir yandan. Uğraşıp duruyoruz işte. Bir taraftan araba geliyor, bir taraftan malzeme çıkartmaya çalışıyoruz. Kırıcı ne kırarsa onu yapıyoruz. Zor bir hafriyat oldu. Bir yandan en sevmediğim hafriyat. Arabalar bekliyor. Vallahi taş değil ama sürünmüyor. Uğraşıyoruz arkadaşlar. ufak bir sahamız var.
arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu fiyatın bitmiş halini merak edenler var mı? Ben çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak ya. Taşlı fiyattayız. Burada bayağı da yoğun çalışıyoruz arkadaşlar. Yani ilerlemiyor taş olduğu için. Yeni izleyen arkadaşlar da kanala abone olmayı unutmasın arkadaşlar. Yine taşların aralarından malzeme çıkartmaya çalışıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.